Poj niam, nias kuv ib pas sob. Ib tsam tso kuv maj lawm, tsam kuv muaj li ho raug tshwj nyiaj hli ho. Sai li tsam lig lawm. Tos tso, tos tso, koj ua tsi na? Thawj tswj hwm, maj mam nawb, kuv twb tuav qhov rooj tos koj lawm. Thawj tswj hwm los sav, koj yog neeg tshiab puas yog? Thawj tswj hwm mus lig tsis ua li cas, tab sis peb mus lig yuav raug tshwj nyiaj hli ho. Mus mus mus, tos ib huam mus ua ke mas. Ntxawm, koj ua tau yog heev. No yog yam kuv yuav tau ua, thawj tswj hwm. Kuv nyiam heev. Tsis yog zoo npaum ntawd diam pob, ntshe yog xav tham thawj tswj hwm xwb los ho. Yuav lig lawm. Txoj kev, cia thawj tswj hwm nias ua ntej. Txog kuv nias lawm. Koj nyiam cia nws nias ua ntej ces koj mam nias ua qab los mas. Koj tuaj lig lawm. Zaum no ces tuag lauj, raug tshwj nyiaj hli lawm. Wow, koj txoj kev uas nyiam nyiam tham cov neeg uas nplua nuj ua yom. Thawj tswj hwm tuaj lawm. Tam sim no twb yog caij so noj su lawm es koj haj tseem ua hauj lwm thiab los? Thawj tswj hwm, kuv xav tias txij tag kis peb lub tuam txhab tsis txhob so thaum tav su lawm. Yog lawm mas. No yog qhov ntoob ntawd los tsis nrog nyob tag kis, nej pab pawg no leej twg txaus siab ua? Thawj tswj hwm, muab rau kuv, tag kis kuv mam muab rau koj. Koj tib leeg ua los? Kuv mam li kom peb pab pawg nrog kuv ua ntxiv sij hawm, koj tso siab peb yeej tsis yuav ntxiv nyiaj. Yog li muab rau koj. Ua li os, yus ua yus xwb los mas, cas ho kom peb ua thiab? Txog caij lawm peb so lauj. Nej tsis nyob nrog kuv ua los? Qhov no twb tsis tau ua tiav, thawj tswj hwm tias tag kis muab rau nws no lawm. Yog koj lees lus xwb twb tsis yog peb lees lus ne. Koj xav ua haum thawj tswj hwm siab npaum ntawd ces koj mam li nyob koj es rau rau siab ua nawb, peb mus so lawm os. Txhob mus mas nej. Koj ua dab tsi na? Koj niam, kuv muab nyiaj qub uas txoj kev no rau koj taug, piv zoo li kuv txoj kev hlub uas muab rau koj. Hnub no kuv tsis zoo siab, tuam txhab muaj ib tug neeg tshiab hauj lwm tsis paub ua, haj tseem lees hauj lwm ntau li ntau rau peb ua thiab. Yog li tag kis kuv mus muab nws rho hauj lwm. Txhob ua li ntawd os kuv tus me koj txiv, puas tas kuv lam hais nws li ntawd xwb, tab sis kuv yuav tsum nrog nws ua thiab. Yog li koj sab lawm. Ntxawm, koj puas tau ua tiav na? Yuav tiav lawm thiab os thawj tswj hwm. Sai li nqa tuaj kuv nawb. Yog koj tsis tau ua tiav lossis yog koj tsis paub ua mas kuv, yuav ua li cas no, kuv twb tsis paub ua hlo li. Maj mam twb ua tau tiav lawm los sav. Thawj tswj hwm, cov khoom uas muag rau hnub no twb ntau kawg li lawm. Koj ua tau zoo heev. Lub tswv yim no yog qhov uas kuv ua los sav. Koj nyiag kuv li ntaub ntawv puas yog? Npauj Npaim, koj hais li koj puas muaj pov thawj mas? Koj xav txeeb kuv li nqi zog xwb puas yog? Thawj tswj hwm, qhov no yog kuv tib leeg ua li xwb, tsis thooj li Npauj Npaim, nws tsis ua raws li koj cov lus hais, tsuas muaj kuv tib leeg thiaj rau siab xwb. Npauj Npaim, tej hauj lwm uas Ntxawm ua kuv twb pom tag tib si lawm, koj tsis txhob lam tau lam hais. Xav tsis txog tias koj tus tswj pwm yuav thooj nkaus Ntxawm tus li thiab. Tau lawm tau lawm, zaum no ces kuv pom tag neb txoj kev ruam lawm os thawj tswj hwm. Npauj Npaim, koj kav hais li ntawd rau kuv los? Koj raug rho hauj lwm lawm. Leej twg kav muab nws rho hauj lwm? Thawj coj, Npauj Npaim iab liam kuv nyiag nws li ntaub ntawv, xav zoo muaj thawj tswj hwm pab kuv lawm. Nag hmo Npauj Npaim ua hauj lwm kuv nyob ntawm nws ib sab saib ntsoov, ua cas tsis pom koj? Npauj Npaim, yog kuv poj niam. Ntxawm, koj raug rho hauj lwm lawm, ua cas koj ho kav dag kuv tus no no? Yawg Leej, tag kis koj so tau lawm. Thawj coj, kuv, Niam thawj coj, twb yog kuv tsis tau paub koj xwb, tab sis tej zaum koj yeej paub tias kuv yog ib tug uas hlub tuam txhab heev, koj txhob muab kuv rho hauj lwm yom. Tso siab, kuv yeej tsis muab koj rho hauj lwm. Koj hlub tuam txhab heev, vim li ntawd kuv yuav muab koj pov ua lwm txoj hauj lwm. Txij tag kis mus, koj tuaj nyob nram tuam txhab lub qhov rooj, nyob ua tus neeg zov rooj. Kav ntaus kuv tus phooj ywg los kuv muab koj lub tsheb nkaug kom tau plab kiag. Yog lub twg? Lub es nyob ntawm koj xub ntiag ntag. Tuag lauj, tsis yog lub koj na. Es lub no yog twg lub? Tij laug, muaj neeg muab koj lub tsheb nkaug tau plab lawm. No yog tus txiv neej uas ntaus ntaus neeg hauv peb tsev kawm ntawv los sav. Zaum ib muaj ib tug neeg nyuam qhuav kov raug nws lub tsheb xwb, nws twb muab tus ntawd ntaus yuav luag tuag lawm. Npauj Npaim, koj kav tsij. Phooj ywg, koj ua dab tsi na? Twj ywm, kuv ntsib teeb meem lawm. Puas tas kuv muab lawv lub tsheb? Yog koj los? Puas tas koj muab kuv lub tsheb nkaug tau plab puas yog? Tsis yog. Tij laug, kuv thov koj tso dhau rau kuv zaum no thiab yom. ua koj tus hlub na. Cas koj zoo nkauj cuag ntxhais qaum ntuj, puas lam muaj ib hnub koj Koj nce kuv lub tsheb ua tsi? Koj muab kuv lub tsheb ua puas lawm, yuav tau thauj kuv mus tsev thiab pob. Tau kawg, yog li koj lub tsev nyob rau qhov twg? Koj tias kuv lub tsev nyob twg los? Nyob rau pem Los Kiab. Koj dag los, pem ko deb li deb na. Os, yog lawm, koj lub tsheb no yuav ua cas mus tau pem? Koj thuam kuv tsis ua li cas, tab sis koj tsis txhob thuam kuv lub tsheb no. Ntoo kiag mom wb mus. Nres tsheb. Mus dab tsi na? Kuv tshaib plab lawm. Yuav txog koj tsev lawm, txog tsev mam noj los mas. Kuv xav noj npus fej xwb. Puas tas koj tias tsis xav noj no ne? Ua li cas ho noj ntau luaj thiab? Nyob koj tos kuv mus yuav dej. Txooj Muam, koj nrog kuv mus hu nkauj ib pliag yom? Kuv tsis mus. Puas tas kuv twb teem nrog kuv cov phooj ywg tag lawm, koj nrog kuv mus ua si ib hmos, kuv mam li muab nyiaj rau koj yom. Kuv tias kuv tsis mus na has. Koj tsis kam mus los yuav raug mus li xwb. Mus! Kuv tsis kam mus na has. Nws yog kuv tus hluas nkauj, kuv tsis pub koj kom raug nws. Koj yuav mag los? Wb mus. Tuav kuv kom ruaj. Nres tau. Npauj Npaim, koj lub tsheb no kuj kheej kawg li thiab yom. Caij tau yoo kawg li. Yog tsis muaj lub tsheb no ces wb twb raug ntes lawm os. Cas nyob ntawm nws ib sab yuav kaj siab ua luaj. Tij laug, ua cas ib ntus no koj nrog peb nyob ua ke koj tsuas pom kos xov tooj xwb na, puas yog koj nyiam leej twg lawm? Koj tsis paub dab tsi na, cia li khiav mus. Nws twb muaj tus hlub lawm los sav? No yog tus ntxhais uas Yooj Yim tias Yooj Yim nyiam no los sav? Npauj Npaim, kuv hnov hais tias Yooj Yim nyiam koj no puas yog? Yooj Yim nyiam kuv no tiag los? Nws twb muaj tus hlub lawm na. Cas xov tooj ho tag roj lawm thiab? Hais Npauj Npaim, koj puas tau paub qhov no na? Kuv paub lawm, cia kuv mam pab koj hais rau lawv hais tias koj twb muaj tus hlub lawm. Hais. Qhov no yog koj hais rau lawv paub xwb los? Koj yog Npauj Npaim tus phooj ywg los? Kuv mam li pab koj them nyiaj ntawm qhov qhob noom ko, tab sis koj yuav tau pab kuv ib qhov hauj lwm. Npauj Npaim, kuv raug lawv ntaus os, koj mus pab muab nws lub tsheb nkaus tau plab mus tas yom. Kuv nqhis npaum fej dhau lawm, koj nrog kuv mus noj yom. Kuv tsis mus, kuv noj cov ntawd kuv tawm pob dhau hwv lawm. Ua cas ib ntus no koj nrog peb nyob ua ke koj tsuas pom kos xov tooj xwb na, puas yog koj nyiam leej twg lawm? Txhua yam ntawd yog kuv kom lawv pab kuv ua xwb. Ua rau kuv xav hais tias koj twb muaj hluas nkauj lawm no, twb chim tag lawm los ho. Kawg, peb lub tuam txhab yuav tuaj rau ntawm no, koj npaj kom ntxov nawb. Txiv ntxawm, tsis txhob plhawv os. Txiv ntxawm, muaj dab tsi cas koj tsis ua zoo xav na? Yog koj tuag lawm ces koj cov poj niam me nyuam yuav ua li cas? Kuv tsis tau muaj poj niam me nyuam. Los npaum no tseem tsis tau muaj poj niam thiab, ntshe txawm yog kuv los kuv yeej yuav tuaj plhawv thiab xwb. Mus, kuv coj koj mus noj mov. Ha, no yog cov piav uas thaum tseem txom nyem kuv pheej noj los sav. Qab kawg. Cas yuav txom nyem txog qeb uas cov piav no twb tsis tau noj. Tsis txhob poob siab, kuv mam yuav ob peb lub ntxiv rau koj. No yog kuv tus phooj ywg thaum peb kawm ntawv ua ke los sav, cas tav no tseem noj tej khoom txom nyem no thiab. Thaum tsis yog koj niam twb muab tej khoom noj no thiab los? Ntawd yog yav thaud xwb na. Tam sim no kuv twb muaj ib tug txiv zoo lawm, tsis zoo li qee leej neeg tav no tseem nyob ib leeg. Ov, koj tsis tau muaj tus hlub thiab los? Leej twg tias tsis muaj? Los yog koj muaj lawm ces txog hnub coj tuaj peb saib xwb. Tau kawg. Qhov no muab rau koj, tab sis koj yuav tau pab kuv me ntsis. Koj hnav lub tsho no kuj zoo nraug kawg thiab lawm yom, koj hnav leej twg li na? Hnub no wb ob leeg yuav caij lub tsheb no mus. Lub tsheb no zoo nkauj kawg li. Zoo hos, no yog cov tsheb uas nyuam qhuav tawm tshiab, tsawg tsawg leej thiaj li muaj xwb. Koj puas paub, nce tsheb koj muaj moo kawg thiaj tau caij lub tsheb no. Mus nawb. Nyob zoo os. Twb tsis muaj nyiaj los ho cas yuav hnav zoo luaj thiab. Tuaj ntawm qhov chaw no xyov nej puas muaj nyiaj them thiab? Cas koj tsis qhia ua ntej rau peb paub hais tias yuav tuaj ntawm no no? Kuv twb xav qhia rau koj lawm, tab sis vim kuv tus txiv nyiam qhov chaw no. Qhov chaw no yog thawj zaug koj tuaj xwb puas yog? Phooj ywg, koj xav ntaus dib npaum cas kuv mam li nrog koj ntaus. Koj puas ntaus tau 100 mev na? Koj xav ntaus 100 mev los? Cov neeg uas keej tshaj plaws twb ntaus tsis tau nkag pes tsawg na. Nws yuav ua cas paub na? No yog thawj zaug nws tuaj xwb, es nws yuav ua cas paub tias ntaus deb npaum ntawd nyuaj nkag npaum cas na? Cia kuv ntaus ua ntej. Qhov no tsuas yog me me xwb. Qhov nyuag ntawd xwb cas yuav cuam ua luaj. Cia kuv tus txiv coj peb mus lwm qhov chaw. Qhov chaw no tsuas yog cov neeg nplua nuj thiaj li nkag tau xwb, zoo li neb yeej nkag tsis tau. Tab sis muaj kuv tus txiv lawm nej txaus siab. Zoo li nws yog neeg tshiab, nws tsis paub kuv lawm. Tsis yog nws tsis paub koj, yog nws tsis quav ntsej koj xwb. Koj ces paub dab tsi? Tos kuv ib pliag. Li, wb mus. Ua yog lawm, nkawd ob leeg tsis lob nkag. Ua cas ho tsis pub wb nkag na? Hu nej tus thawj coj tuaj sob. No yog peb tus thawj coj ntag. Thov txim ntau, kuv nov qab qhia rau neb lawm. No yog tub ua hauj lwm tshiab, npe hu ua Yooj Yim. Thawj zaum sib ntsib kuv nqa tau me ntsis khoom pem toj siab tuaj rau peb sawv daws noj ua ke. Yog dab tsi na? Cas dub nciab li xwb, noj puas yuav ua cas mas? Wow, cov no yog cov kuv nyiam noj los sav, ua tsaug na. Thaj Tswj Hwm tuaj lawm. Lub hlis tom ntej no peb muaj ib qhov kev sib tw, yog leej twg ua tau zoo ces yuav tau muab khoom plig. Ua tau zoo heev. Wb koom tes los sib ua yom. Npauj Npaim, koj muaj peev xwm heev, koj tib leeg ua ntshe yuav zoo dua. Thaj Tswj Hwm yog kuv tus txiv ntxawm, tom ntej no kuv yuav yog tus hloov nws qhov chaw. Neb ob leeg txhob saib tsis taus kuv, tsam tom qab no kuv tau los ua Thaj Tswj Hwm lawm, kuv yuav los muab neb ob leeg tiab tawm ua ntej dua. Tsis paub hais tias leej twg yuav tau ua. Kuv yuav tsis pub leej twg los nrog koj ua ib pawg, sim saib seb koj yuav ua cas ua tau. Kuv ua kuv los yeej tau kawg. Thaj Tswj Hwm yog nws txiv ntxawm, koj tsis ntshai nws los? Tsuas yog kuv tsis ua txhaum cai xwb ces kuv yeej tsis ntshai leej twg. Yog li kuv nrog koj ua. Ib tug neeg tshiab nyuam qhuav tuaj ua xwb, yuav ua cas pab tau koj? Kav liam nws, txhob quav ntsej. Kav tsij sawv mus noj su, yuav txog caij peb los sib tw lawm. Wb kav tsij mus noj su. Xav tsis txog tias nws yuav ua tau zoo ua luaj, zaum no koj yuav pom los. Yuav txog sij hawm lawm, nej sawv daws npaj nej li ntawd kom zoo nawb. Cas ho zoo li no lawm, kuv saib koj yuav ua li cas. Tsis ua li cas, kuv tseem tshuav ib daim cia, twb yuav txog sij hawm lawm, kuv saib koj yuav ua cas mus ncav. Ua cas yuav tsis muaj ib lub tsheb mus dhau li ne? Koj nov qab yuav sib tsev lawm, nce tsheb es wb mus. Kav tsij nce tsheb. Puas tau ntawv ua tsaug koj nawb. Tom qab no tsis txhob nov qab kuv ces tau lawm. Kuv yuav tshaj tawm tus uas sib tw yeej zaum no yog Lis Lauj. Ua tsis ncaj ncees lawm, puas tau ntawv nej twb hais tias kuv li zoo dua no los sav, cas tam sim no nej ho xaiv Lis lawm? Kev ncaj ncees nyob qhov twg? Nyob qhov no, kuv ces yog kev ncaj ncees ntag, yog koj tsis txaus siab ces cia li khiav mus. Thawj coj Lauj tuaj lawm. Tus uas yuav tawm mus ces yog neb ntag. Nyob hauv peb lub tuam txhab tsis txais cov neeg zoo li neb.